Tipramotha Regional Party edisini ngai Tripura State ni David Mora Singh belai ke udino kok kubuite kok kathang ebong kok belai ke na abo muito narak janai kok no sakha je Rajyapal mononito sini borom ganang Bidyut Debbarma MDC TTAAD sini botini Tripura hawo kwbangma no boni loge utui hinai bo je set rajniti khaika amsuk joratui bo kwbangma no boni loge tonibanai borok swnamkha rajniti khairokha ebong botini amo hai rajniti o kwbangma boni sisho sara rajyo no tongo abo jong kaham khe sai mano ini kwbangma boni sisho rok MDC MLA chawi tongbaio abobo jong sai mano ebong jong bahai no boni sisho no sai mano tobe kaisa kok satai klaio je bono je loader hinsamani abole kogle klik kubuino loader bahai homale bo belai ke memory ganang kwbangma kok kwbangma Tripura ni history raja ni history politics ni history bo kwbangma no bokrok load khaimano jekono borok no bo loge loge no tui kwchang khairui mano tui kutung ni tui kwchang khairui mano amsuk joratui boni memory ganang kubui ni saka borom ganang David Mora Singh chini Bidyut Sar Bidyut Babu bo kubui no belai ke memory ganang bo lobo loader bo Tipramotha thangpro boni ukologo kwbangma no Tipramotha o leader thangbaikha nung sabo leader ya hanai leader ba tamo only lead khainai the loader kwbangma borok no chabui je borok bokrok ko narakgui samung tangui manai abo se loader loot ungjak loot khaimao loot khaimanai bonor kwbangma no memory tongo kono dino paiphlaiya bo buino tension boni bangai bui tension wngui mano kintu bo kono dino sak sak tension maya boni mukhango kono din kosom nukglak tamoni hinkhe sara Tripura raijio o boni sisho kwbangma no tongo o sisho rok tini MLA MDC wngui tongo hambai.